Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu A Story About My Uncle. Wir gehen mit der Maddie in die Eishöhle dort, denke ich jetzt mal. Ich kann nicht mal gumpen, um so zu zeigen. Also das Ding dort hinten, vermute ich. Ja. Ah, jetzt kann ich. Lol. Those people were so Jetzt kann ich wieder. Nice. They didn't think we were strange at all, though we came all the way from the village. They were helpful, and they were impressed by something I had done. I wish more people in the village were like that. Ja, life is simple. Im Village, auf jeden Fall. Haben die nicht irgendwie gesagt, dass irgend so ein Zeppelin von da weggehe? Muss ich jetzt wieder springen und so? Ah. Immer die Zusatzwünsche, die das Spiel an einem stellt. Au. Okay. Kerze, wo ausbrennt ist? Ein Pavillon? Oh Gott. Und wir sind sanft gelandet. Schön. Uah. Jetzt wäre ich fast wieder in den Abgrund, aber das hätte ich nicht so geil gefunden. Wir kommen doch von dort oben, oder? Welchen Weg genau soll ich gehen? Vor allem, was ist denn dort hinten? Also ich meine, das ist ja auch noch eine Höhle. Wow. Ich glaube einfach, das sind so komische, also alternative Wege. Oh. Wow. Ich gehe mal da drauf. Wohin genau will ich? Was ist da oben? Komische Vögel, die sich nicht richtig können bewegen, scheinbar. Und ich, wo abrutsche. Wir müssen wohl in die Richtung. Das ist jetzt einfach mal so eine Vermutung von mir. Dann gehen wir doch in die Richtung. Und so. Plank, gut. Und da über. Da scheint unser Freddy auch schon gewesen zu sein. Genauso wie da. Au. Ah, super. Komm, einfach ganz normal, Dankeschön. Ich habe schon. Kann ich irgendwie mit dir reden oder so? Nicht so, hä? Wir haben schon lange keine mehr von den Probedinger gesehen, halt, wo so bip, bip, bip macht und dann kann man irgendwas einsammeln. Aber dass es da überall so Leute hat, finde ich cool. Und die beherrschen scheinbar alle ein bisschen technische Kenntnis, so wie die da hier auf jeden Fall aussehen. Ich kann fast die Vermutung, auch wenn es rudimentärer ist als das, was Dings beherrscht. Weil sie hat ja so eine ganze Taschenlampe gemacht. Okay. So kann man es auch machen. Und die tun einfach mal so ein bisschen Kristalle in die Gegend rumzwirbeln und hoffen, dass was Gutes rauskommt. Maddie was silent for a while. It seemed like she was thinking hard on something. Da wäre jetzt lustig, wenn einfach so ein Willi da stehst und irgendwann macht so Pzang und voll auf den Finger und so Ah! Ja, ich weiß, ich kann das so Geräusch super nachmachen. Okay. Können da nicht wenigstens das Ding da irgendwie zum Schaffen bringen? Halt so. Halt. Wow. Wieso kann ich das nicht schon wieder nicht greifen? Wow. Ja, irgendwie ist die Distanz zu diesen Viechern voll komisch. Oh. Wieso? Das ist doch. Was? Das ist einfach so. Es ist voll merkwürdig. Auf die Distanz kannst du da nicht greifen, aber ich hab bis dort hinten. Ich hab das dort hinten kann ich greifen. Aber das da, wo näher ist, nicht. Wieso? Sieht das einfach nur so aus, als wäre es näher, oder? So. Es ist auf jeden Fall hure merkwürdig. Und wenn das jetzt wieder nicht funktioniert, muss ich sogar wieder Rocket boosten. Ich muss Rocket boosten. Und, oh Gott sei Dank. Und wie soll ich jetzt bitte dort rüberkommen? Ich habe noch ein. So ein Schwinger. Komm schon. Wow. Wow, stopp. Wie habe ich jetzt da geschafft? Irgendwie habe ich es geschafft. Also ich bin jetzt da. Ich weiß nicht wie, aber ich bin da. Das, ja. Quickly, grab a hold of that crate. Auf that crate. Oh mein Gott. Es fühlt sich gar nicht so an, als würde man. Wow. Bitte nicht so schnell fliegen, dass mein Seil reißt. Bitte. Wie bewegen sich eigentlich die Dorfbewohner fort? Wow. Okay. Jetzt krass, hä? Ja, versink im Boden. What the fuck? Okay. Kann ich einfach auf den Zeppelin drauf? Ich denke schon, oder? So eine Reise ist doch auch cool. Wow. Klar, ich mache so Riss im Zeppelin rein. Ja. Oder soll ich vielleicht. Dort hinten jetzt auch nochmal einen? Es sind zwei da. Ich weiß nicht, die Welle ich soll. Oh. Ich kann mal die Idee dort hinten. Mal schauen, ob uns der irgendwo hinbringt. Irgendwie nicht so, hä? Der hat nicht einmal jemand, der steuert. Und ich kann auch nicht steuern. Okay, es scheint, dass wir zwar auch dort hinten. Hauptsache, ich muss die ganze Zeit. Tja, so stirbt man, wenn man nur mal kurz von Zeppelin zu Zeppelin. Wait a minute. I was thinking. I don't know if I should go with you. I mean, I want to, but I also want to, well, stay here. Maybe it's strange, but I just feel like these people liked me and accepted me for who I am. Kinda like you. I want to be with you too, and help you find Fred. I don't know what I want the most. I told Madeline that I would accept whatever choice she made. I just never thought about it until now that maybe it wasn't Fred I was looking for when I came with you. Maybe I was just looking for a way out. Somewhere to be free. And I know that if anyone can find Fred, it's you. If you meet him, when you meet him, tell him to come see me, okay? I promised. Thank you. I'm glad I met you. And it won't be the same without you around. Goodbye, friend. Goodbye. Tja. I said goodbye to Maddie, and I had a feeling that this was the last time I'd see her. But even in this sad moment, I was happy for her. She had found a place where she belonged. Ich habe so das Gefühl, dass, ja. Sie verlässt uns also. Wir gehen. There was a dampness in the air that reminded me of the hot summer nights back home. But as the sun Ciao. Was setting, I could feel the chill creeping up on me, and the path we were traveling on seemed to lead us into a second ice age. Winter was coming. Naja, eher ein Gletscher ist coming, aber. Ja. Mal schauen, was uns jetzt erwartet. Das ist Eis, oder? Oder wenigstens ein Fels, wo mit Eis überzogen Into the ist. Caves again, and now it was just me, alone in these cold, barren halls of ice. But Das Fred ist had Eis. Been here, and now I could feel it. I was getting close. Something wasn't right. The grapple device's energy beam was somehow reflected off of the ice, and I couldn't get a grip. I had to look for areas where the ice was not so thick. This was going to be a challenge. Okay. Und das da hier ist eine Magnesiumfackel, wo noch brennt. Ich weiß, die brennen relativ heiß und relativ lang. Darum zwei Sachen. Erstens, wieso schmilzt da verdammte Eis nicht? Zweitens, Muss der Fred irgendwo in der Nähe sein. Weil, ja, weil die brennt nicht ewig. Wahrscheinlich irgendwo dort hinten oder so. Gehen wir mal weiter. Schön, dass da so immer so schöne Eisbröcke, also Steinbröcke sind, wo man können uns festheben. Weil ja das Eis nicht hebt. Oh Mann. Also da. Stein, sehen wir. Wow. Okay, das könnte ein bisschen gefährlicher werden, wenn ich mich da nicht immer so kann retten, so komisch. Was sind das für Steine? Also ich meine, ich könnte schon mal entziffern, was da steht, aber was ich eigentlich auch ziemlich gern würde. Ich bin grad wieder zurück. So. Ich habe das Ganze übersetzt. Und links und rechts steht jeweils gleich. Und oben und unten steht jeweils gleich. Da oben und unten steht "On the winds we sail". Also auf der Winde segeln wir. Und links und rechts steht "For the sunk eternity". Ich weiß nicht, ob das jeweils einen Zusammenhang hat, so "For the sunk eternity, on the winds we sail". Die versunkene Ewigkeit, keine Ahnung, was das soll heißen. Aber es ist schön, dass da so komische Dinge rumschweben. Das sind genau die gleichen, wie auch da überall schweben. Und wir müssen sie zu denen weiterhangeln. Irgendwie. Uah. Ich würde nämlich gerne auf einem von denen landen. Schön, dass die nicht mit Eis bedeckt sind. Ja. Mal schauen. Oh. Nicht vergessen, Timer weiterlaufen lassen. Weil ich tue den natürlich immer stoppen, wenn ich so Zeug übersetze. Wäre ja auch ein bisschen blöd, wenn nicht. Weil ich schneide das ja raus um euretwillen, damit ihr euch das nicht mehr antun. Okay. Uah. Oh, yes. Okay, irgendwie kommen wir schon noch dort rüber. Vielleicht sogar ohne den Grappling Hook. Alter. Okay, das ist jetzt nicht so gäbig gewesen. Oh. Oh. Und wir schaffen es da, ne? Nice. Plank. Ich kann sogar das Zeug When I stellen. Drained the crystal, I suddenly felt the earth starting to move beneath my feet, and my mind wandered back to how the Strays might have used the crystals as a source of power to keep their cities afloat. I decided it was best to hurry back the way I came before this whole room came apart. Oh Gott. Also ich muss jetzt über die fallenden Kristalle zurück. Okay. Oh. Ah! Oh Gott! Das ist ja, Alter, das ist ja hure krass. Und ich habe alles schon verbraucht. Vielleicht kann ich auf dem dort landen oder ich sterbe. Ich sterbe. Okay, probieren wir es nochmal. Ich gehe mal immer weiter rauf. Rauf ist nämlich gut. Ah! Komm schon. Ja, rauf ist gut. Gehen wir mal auf den drauf. Komm schon. Das dürfte nicht so schwierig sein. Und nochmal eine. Und ich hab's geschafft. Oh mein Gott. Das ist ja vielleicht eine Odyssee gewesen. Aber es ist irgendwie einfacher gewesen als beim Zurückgehen. Vielleicht einfach, weil ich, ja. Es ist einfach schneller gegangen, weil es hätte schneller müssen gehen. Ah, haben wir gerade die Stadt von denen zerstört? Ich hoffe nicht. Das wäre schon ein bisschen scheiße von uns. Also wäre so richtig arschig. Oh Gott, das Zeug könnte einfach mal abeinander. Kristall. Ich tue einfach mal das Leben aushauchen, weil ich's kann. Vielleicht sollten wir dort hindern. Das ist einfach nur so eine Vermutung. Sind die Steine vorne schon da gewesen? Ich glaube The nicht, oder? Crystals also reflected the grapple beam, but as they did, they seemed to recharge the grappling device. Oh Gott. Willst du mir also sagen, dass ich Im Flug. Das ist nicht so gescheit gewesen. Und ich kann mich natürlich wieder nicht festheben. Schön! Würdest du mir sagen, dass ich im Flug soll, dass ich mich festheben kann und meinen Grappling Hook aufladen, oder was? Oder irgend sowas. Ach, das ladet es komplett auf. Okay, das ist natürlich geil. Okay, ich glaube, das wird uns noch ein bisschen Probleme bereiten bei dem ganzen Parcours da. Aber erst das nächste Mal. Hoffe, euch hat's gefallen. Schreibt einen Kommentar. Und wir sehen uns das nächste Mal wieder bei A Story About My Uncle. Tschüss.